No. Nos a kombersá ora bo sa un tempu pasá ku e komandant i ku esnan ku ta liderá brandweer den e momento aki. Nos a kombersá ku e vakbond i nos a disidí tambe di ku loke ta normal bishitá e diferente departamentonan. Pero awe nos a bin di sorpresa pa nos por a mira e realidat ku e trahadónan ta biba den i mi ta tende ta ku e situashon ta hopi deplorabel. E kòntròlnan ku a wòrdu hasi último tempunan no a duna e resultado ku nos sa kaminda nos mester ta na e momento akinan. Sin embargo, bo ta mira ku varios trahadó di brandweer i esnan ku ta duna dirigensia akinan ta hopi aktivo i hopi motivá pa trese brandweer bèk na un nivel ke nos ora trese. Klaro ku tin kosnan ku mester tuma lugá por bisa di remodelashon grandi, pero e aspektonan chikito di mantenshon, aspektonan di bo sa tene kòntròl over di bo ekonan ku bo tene lugá akinan, tene bo lugá limpi. Esei lamentablemente ultimo ocho aña bos por mir'el no a tuma luga y awor aki ta pusha duro y cu man en macht ta bay haci e maximo esfuerzo pa e luga aki ta bek na ordo den e dianan y simannan nos dilanti.